حاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. أحمد الحاجي، نحن بحاجة. Вай Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа иштта и гӀурба дуьйш денахь Ӏуьйранна Ӏийд ламаз дойла ахьа, цул тӀаьхьа аравали гӀурбан урс хьакхийлахь боху, иштта суннат омра ду иза. Иза Делан лууш волчун, ницкъ кхочуш волчунна суннат ду иза, чӀагӀдина суннат ду иза. ТӀаккха иза Далла герга вахар ду иза, суннат дендар ду иза. Иштта сагӀа доккхуш бусалба нехан аьтту бар ду иза, шегахь дуккха пайданаш болуш, шегахь дуккха ял йолуш деза суннат ду иза. ХӀокху гӀайна язаллина, хӀокху гӀайна дазаллина, иштта тахана дахкийтина уьстагӀий ду Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондера, Дала гӀазот къобалдойла цунна. И фонд лелош, массо а нехан гӀуллакхе хьаьжцӀаш кхочушдеш хьожуш йолу вай мехкан Айманина Дела реза хилла. Иштта и вай гӀийла хала бохкуш болчу нахана, иштта церан гӀуллакхе хьожуш, иштта и царна уьстагӀий дахкийтина вай паччахьна Дела реза хилла, Дала Ӏалашвойла иза. Вай махкахь декъна а ца Ӏаш, махкал арахьа а тӀехьа нехан гӀуллакхе хьожуш, церан дола дан гӀерташ воллуш волу Дала Ӏалашвойла, Дала аьтту бойла цунна. نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. Хьан гӀазот къобалдойла, лаара тхуна хьо гойла, хьомсарчу лаьтта ког биллуш, дуьненахь са мукъа дуьйлуш, нийсо